kha ta kha nai khe tangma ya. Bo mtoi khe being no so berai na berai sa sa. Ar chalai ma tong so. Tini khe 20 December 2020 kaphai tong ha, hing khe 25 December wo le chung joto si ou Christmas sal hing ye. Bai ye ang nrao joto bo video nai tongnai rao no skang thero Christmas ni chubai la ou. Hing khe bo video le skang skang wo chung nuhphlaimo, naiphlaimo dei khe ongnai ya, sale juda ongmai ni pho tong ou. Mang mi hing khe lainai barsa satong la jo wo chung klaha pal bai khe chung salai ye chung nailai mi, buskang masing jora kchang kchangmo souhphai phuh le chung samung ha, chung pho kasouh mi, hing khe tong mi, abo dei le ong ya pho no chung samung ha ri rao pai ye, je kchang ye kmam tongnai rao no baohlai di hing ye chungmo mthaima, abo no chung khelaimo video no sa chung nuh ni hing chung sei. Hing khe chung bo ri rao baohlai ye chung samung ha khemaimo le main chung naisihmo mthai le bo Christmas sal no naisaomo. Isor chung no maya ong ye ro purthimbi yo achai phai ye chini pap no sumo, su ye chung no jonom wo chung tuikhouhmo mehma, abo ni baoh ye abo maya no chung sasu de nuhmai nu, yakphlaumai nu hing ye chung chunglaimo mthai bai se chung bo samung ha ri rao bodei kchang tong phuh rao wo chung baohlai mi sei. Hing khe bo sasu chung baohlaimo le chung tong kuh phung ya, khe chung chini maimo rao no hing chung pho no ong ya. Arpho chung samung ha chung juga ye chung barsa nching yo sasu chung collect khe ye chung juga ye baohlai mi sei. Hing khe ro ri baoh thing yo chung sasu video rao laruhmo rao tong ou. Arpho pa maipai ya, chung sal wo pho no khemai ya nung thanngmo baoh ye chung pah no bo mthuhpai mi ya khe chung je sla pho wo hor, sarui hor wo se chung baoh sna hing chung thanng mi. Bai ye ro ri baoh thing yo chung gbangma chini mta song pha pal rao no chung call khe ye chung brekhe brekhe abo chung spo spo le bisi kmam kuh tong, abo dei khe chung sung ye chung nailai ou. Ong kha abo dei no brao je chung call khemo brouh rao pho no chung no kaham khe nangkhruh ye, chung aro zaga souh phuh rao pho brao no chung no tuithe ye, abo dei khe no chung no buai ye ri ou. Le joto bo samung ha chung bo ri baohlai thing ro nangkhruh soinai video brao maisingpai ya. Mang mi khe krong krong khe light kroi thanng ou, abo dei krong krong khe mobile bai pho no ma la ou, khe mobile ye maisingpai ya ma rao pho no tong ou. Joto no ro nangkhruh soinai rao no khakchangmo kau ma sa ou, aro video kaham khe kari ya. Taoh wo nrao khe, nrao khrouhnoi, akhe aphih khe knoi ne. Akhe chung khe ma tang hinglai mi se, chung pho kam le ong ya are pho. Bodei khe kchang kchu khe tongphinai rao no je yakchuhmo sning ri rao. Abo dei khe chung nang nangmo suh pho no ripai maimo le ong ya, akhe nrao no bodei masi kchangma rao wo sasu, bodei khe kaya ong ye tongnai rao no chung thoi pho no thoi mai ya. Abo dei khe Isor ni mmung bai khe ri ni chounglai mi se. Taoh nrao le Christian de, Hindu de? Hindu. Hindu onglai tong le. Abo dei khe chung le Christian se, akhe bo khe taoh khe chini khe Christmas souhphai ni tong khna. Khe bodei khe Isor maya chini sahka phnuhmo rao no chung pho abo dei khe Isor chung no maya ongmo dei, chung pho je yakchuhmo jora wo abo dei khe maya phlao hoihmo se ong ha. Khe abo dei khe maya ong hoihmo ong ha na. Chini pho kamo le ong ya, khe je chuhmo sni abo dei khe rilaima. Are ong baoh ye, bo bani, man baoh ye nrao pho no Isor ni maya no chung nrao pho siphlai tongnai nang ou. Are ong baoh ye, chung bo manoi yaphaih ni skang wo sa prarthana le khe mai ou ne, kau kroi nai ne. Chung prarthana khe nai, khe prarthana khe o khe skang wo nrao taoh si ye tong ha, khe je Isor chung no snam ye phimo ba mkhoih se nuh ya pho, abo dei yo nrao pho jeba bodei khe khokchoi ka agari ong ye tong pho, nukhung khalai ye no taoh je chuhmo sni Isor khakchang sing rimo hing ye se sasa bsa no mai phi ba ne. Khe abo dei rao wo taoh nrao maya onglai ye tongmo nuh khe se nrao ni bsa pho maya onglai nai. Are ya dei ne. Are ong baoh ye bodei khe chung khokchoi agari ong tong pho maya onglai ma no nrao sahka pho kau rimo ha na ska de. Bodei khe ma tang khe ye jeba onglai pho jrom se nai ye maya onglai nai. Abo sa kau ha na. Are ong mi chung manoi ma tang ri ya khe skang wo nrao bo sa prarthana khe nai do. Prarthana sa khe. Prarthana. Hai bo chung nouhkhong wo khe brao, ro ni nouh brouh ba phih ni pha khe being tai bohouh samo bai khe thoi mi hing khna ou. Ro brao khe masa broi ka ou, lapsa tre ma houhgra thaoh le phathar wo tong ou. Phaiyong bai tonglai ja mi kau, boro nouhkhong ha khe ye. Abo brao khe bere, nouhkhong chaya ja na khe brao khe ska. Abo khe tonglai ja ye. Khe recently bini phaiyong thoi thanng ja. Thoi thanng khe rikang chukang pho no kroi ja. Abo khe ye, nai tini abo hom sungma toimo. Abo ho tong tong ye se bung hor ja, ho tong tong ye. Je mutri phai ya, je rom se mutri phai pho se bung khe bini ri biya khe ang no nuhmo. Abo khang bai se thuja wo bung khe ska, abo khang bai thuja bai abo no khe, chini camp ni brouh sini area wo se ma khe ma. Ma tong se chung khe. Bodei khe chung pho no. Jang. Brao khe. Jang bung no le. Jang lai sumo rao pho waiha wai ni nouhphi tong pho tong ari pho sisuh yang nai. Bung khe Kiron se. Anando ni khe jang khe bini smai ha. Brao khe Anando Bazar ni khe ang khe Tuisamang khe jang bung bai khe waiha sninglai phi tong chung. Suinailai di yo. Bodei khe manoi keha khe no. Bodei khe chung kolok no kasu ri bai ya khe je yak chukmo dei khe. Bodei khe rao khe kasu ri bang mai no. Khe chung le emne le Christian se. Akhe Bo dei khe chung dormo kma kma no pha khe saimo kau le ong ya. Kap dei khe je tongnai rao no je yakchuhmo jora pho. Taoh khe chung Christian baoh le bo Christmas le je pho Isor ni chung maya ongmo maimo. Bodei yo abo no khathoi chung pha abo dei khe baohlai ni. Khe abo dei no nrao no chung de nangmo suh pho no ripai mai le, ripai mai ya. Pho mai ya, yong le mong bai no tonglai thanng le.